Afanassi Fett est l'un des plus grands poètes classiques russes, considéré comme un apôtre de l'art pour l'art. Il est né le 5 ou peut-être le 10 ou le 11 décembre 1820 dans la région d'Orlov. Sa mère, Charlotte Elisabeth, est allemande. Elle a quitté son premier mari, Johann Peter Karl Fett, pour s'enfuir en Russie avec son amant, Afanassi Shenshin. On ignore lequel des deux est le véritable père d'Afanassi. Shenshin reconnaît l'enfant et lui donne son nom. Mais en 1834, cette paternité est contestée, car à l'époque de la naissance d'Afanassi, sa mère était encore légalement la femme de son premier mari. Afanassi Shenshin perd ainsi son nom pour devenir Afanassi Fett. Il perd aussi sa nationalité russe et ses privilèges de noble russe, ce qui le marque profondément. Il fait des études de droit et de lettres à l'université de Moscou et commence à écrire des poèmes, très favorablement accueillis par la critique. Il est publié dans diverses revues et son premier recueil paraît en 1840, suivi d'un second en 1850. Afanassi Fett s'engage dans l'armée comme sous-officier, tout en continuant à écrire et à traduire les poètes latins et allemands, notamment Goethe. Son talent est reconnu par Gogol, Tourguenieff qui édite son troisième recueil et Tolstoï sur le conseil duquel il traduit Schopenhauer. Il épouse en 1857 Maria Botkina, sœur d'un critique littéraire connu. Il quitte l'armée l'année suivante avec le grade de capitaine-lieutenant et s'installe à Moscou. Il acquiert une propriété foncière qu'il exploite de manière avisée. En 1863, il édite ses poèmes en 2 volumes. Il écrit également des articles consacrés à l'agronomie. En 1867, il devient juge de paix. Quelques années plus tard, au terme d'une longue procédure, il obtient enfin le droit de porter le nom de Shenshin et retrouve son titre de noblesse. Il continue cependant à signer ses œuvres du nom de Fett. En 1883, paraît un nouveau recueil. Afanassi Fett devient lauréat du prix Pouchkine pour sa traduction d'Horace et membre correspondant de l'Académie. En 1890, il publie ses mémoires. De ses poèmes, il disait « Les gens n'ont pas besoin de mes œuvres, et moi, je n'ai que faire de ces imbéciles ». Il meurt en 1892 à Moscou d'un arrêt cardiaque après une tentative de suicide ratée. Son dernier recueil est publié à titre posthume en 1894. En l'honneur du bicentenaire de la naissance d'Afanassi Fett, je vais lire quelques-uns de ses poèmes en russe et en traduction française. Ce sont des traductions du domaine public prises dans la bibliothèque russe et slave. Я пришел к тебе с приветом. Я пришел к тебе с приветом. Рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по листам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся, веткой каждый птиц встрепенулся и весенний полон жажды. Рассказать, что с той же страстью, как вчера, пришел я снова, что душа все так же счастью и тебе служить готова. Рассказать, что отовсюду на меня весельем веет, что не знаю сам, что буду петь, но только песня зреет. Traduction d'André L'Hirondelle. Je suis venu te saluer, te raconter que le soleil est levé, que dans le feuillage palpite sa chaude lumière, que la forêt s'est réveillée, réveillée toute en chaque branche, vibrant en chaque aile d'oiseau, et plein de désirs printaniers, te conter que je te reviens, non moins brûlant d'amour qu'hier, et l'âme toujours aussi prête à servir le bonheur et toi, te conter que de toutes parts je sens des souffles d'allégresse, que je ne sais pas moi-même ce que je vais chanter, mais qu'en moi mûrit un chant. Et une autre traduction du même poème par Louis Léger.
Je suis venu à toi pour te saluer, pour te dire que le soleil s'est levé, qu'il fait frissonner dans les rameaux sa lumière ardente, te dire que le bois s'est éveillé tout entier jusqu'aux moindres branches, tressaille sous le vol des oiseaux et languit altéré par la soif printanière, te dire que je reviens avec la même passion qu'hier, que mon âme est toute à toi et toute au bonheur, te dire que tout mon être respire la joie. Je ne sais pas encore ce que je vais chanter, mais je suis plein de chansons. На заре ты ее не буди. На заре ты ее не буди. На заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет на ямках ланит, и подушка ее горяча, и горяч утомительный сон, и чернеясь бегут на плеча косы ленты с обеих сторон. А вчера у окна в вечеру долго-долго сидела она и следила по тучам игру, что, скользя, затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистал соловей, все бледней становилась она. Сердце билось больней и больней. От того-то на юной груди, на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди, на заре она сладко так спит. Traduction d'Henri Mongault. Ne la réveille pas à l'aurore son sommeil est si doux. Sais-tu pourquoi les premiers feux du jour mettent une flamme sur ses seins et ses joues? Contemple-la sur sa couche brûlante, tandis qu'un songe épuisant la dévore, sur ses épaules doucement agitées, court et frémit le ruban de ses tresses. Hier, au soir, pensive à sa fenêtre, de longs moments, elle est restée penchée, à contempler les ébats de la lune qui folâtraient avec les nuées. Et plus la lune prolongeait ses ébats, tandis qu'au bois chantait le rossignol, plus son visage prenait des teintes pâles, et plus son cœur précipitait ses bonds. Voilà pourquoi les premiers feux du jour mettent une flamme sur ses seins et ses joues. Ne la réveille pas à l'aurore son sommeil est si doux. Скучно мне вечно болтать о том, что высоко, прекрасно. Все эти толки меня только зевоте зовут. Бросив педантов, бегу с тобой побеседовать, друг мой. Знаю, что в этих глазах, в черных и умных глазах, больше прекрасного, чем в нескольких стах фолиантах. Знаю, что сладкую жизнь пью с этих розовых губ. Только пчела узнает в цветке затаенную сладость. Только художник на всем чует прекрасного след. Traduction d'André L'Hirondelle. Je suis là de parler du sublime et du beau. Ces éternels discours m'amènent à bâiller. Je quitte les pédants, j'accours à toi, ami, pour causer avec toi. Je sais que dans ses yeux noirs si vifs, il est plus de beauté que dans tous les in-folios pris par centaines. Je sais combien exquise est la vie que je bois à tes lèvres de rose. Ainsi, l'abeille seule connaît ce que la fleur recèle de douceur. Seul l'artiste, surtout, sent la trace du beau. Уснуло озеро, безмолвен лес, русалка белая небрежно выплывает, как лебедь молодой, луна среди небес скользит и свой двойник на влаге созерцает. Уснули рыбаки, у сонных огоньков, ветрила бледная не шевельнет ни складкой. Порой тяжелый карп плеснет у тростников, пустив широкий круг бежать по влаге гладкой. Как тихо! Каждый звук и шорох слышу я, но звуки тишины ночной не прерывают.
Пускай живая трель ярка у соловья, пусть травы на воде русалки колыхают. Traduction d'Emmanuel de Saint-Albin. Le lac s'est assoupi, le bois sombre et muet. La blanche roussalka, sortie de sa retraite, nage avec indolence. Et comme un jeune cygne, la lune au sein des cieux glisse en contemplant son reflet sur les eaux. Auprès de leurs feux qui s'éteignent, les pêcheurs se sont endormis. D'aucun pli ne se froisse leur pâle voile. Par instant, quelques lourdes carpes barbotent près des roseaux et fait courir sur l'onde polie un cercle qui s'élargit. Quel calme! Chaque son, chaque frôlement est distinct pour mon oreille, mais ces bruits ne troublent pas la paix de la nuit. Si vifs que soient les trilles aigus du rossignol, et bien que les roussalkas fassent onduler les algues couchées sur l'eau. J'aurais mis plutôt ondine ou sirène, mais bon. О, первый ландыш, из-под снега ты просишь солнечных лучей. Какая девственная нега в душистой чистоте твоей! Как первый луч весенний ярок, какие в нем не сходят сны! Как ты пленителен, подарок воспламеняющий весны! Так дева в первый раз вздыхает, о чем неясно ей самой, и робкий вздох благоухает избытком жизни молодой. Traduction de Louis Léger. Ô premier muguet, tu sors de la neige pour demander un rayon de soleil. Quelle virginale mignardise dans ta pureté embaumée. Comme il est éclatant, le premier rayon du printemps, quel rêve il fait naître. Et comme tu nous enchantes, présent du printemps enflammé, ainsi une vierge exhale un premier soupir. Pourquoi? Elle ne le sait pas elle-même, et ce soupir timide exhale le trop-plein de sa jeune vie. Угасшим звездам, долго ли впивать мне мерцание ваше, синего неба, пытливые очи? Долго ли чуять, что выше и краше вас ничего нет во храме ни ночи? Может быть, нет вас под теми огнями, давняя вас погасила эпоха. Так и по смерти лететь к вам стихами, к призракам звезд буду призраком вздоха. Et une traduction que j'ai faite assez rapidement. Aux astres éteints. M'abreuverai-je encore longtemps de vos lueurs, regard perçant dans l'autre mer du ciel? Sentirai-je longtemps qu'il n'est rien de plus haut ni de plus beau que vous au temple de la nuit? Peut-être sous ces feux n'êtes-vous plus présents, astres éteints en des temps reculés. Après ma mort, à travers mes poèmes, je m'élancerai, fantôme d'un soupir, vers vous, fantôme d'astre.